Kodi Malawi munthu ukulula njano Chakwera, munthu udali ku dabedabe ukasakasaka mafura. Inu muli yankhuku kwambiri bwanji? Kodi msiyeni munthu apume ya. Kaya mudana nane, koma chilungamo chiyende ngati madzi. Amalawi, si nthawi zonse zimene ungakhale patsogolo pa azako zomwe zikusonyeza kuti uli ndi luso la utsogoleri, ayi. Kumbukiranichi, ngakhale galimoto yokankhidwa imakhala patsogolo pa owakankha. So si nthawi zonse zimene ungakhale patsogolo pa anthu kuti uli ndi luso la utsogoleri. Mwina wangokhala ndi mwayi woti ukukankhidwa. Ndikukamba izi chifukwa cha President athu Achakwera. Ndikuwuzeni, tizithanso kusiyanitsa, Amalawi, pakati potumikira Mulungu ndi kutsogolera anthu. Kutumikira Mulungu ndi kudzipereka wekha ku uzimu kuti udzatamanda ndi kulengeza za dzina la Mulungu, pamene utsogoleri ndi kutsogolera anthu amene Mulungu analenga. M'Baibulo Davide inali mfumu, koma Samueli anali mneneri wa Mulungu. Davide sanatengere kuti anali mfumu yamphamvu kuti anatenga udindo wa uneneri ndi ufumu womwe, ayi. Anasiya za uneneri kuwasiyira uneneri, anatenga za ufumu kutengera za ufumu. Ndipo akafuna kuva ulangizi wa uzimu amayitana oyenerera, akafuna ulangizi wa ufumu amayitananso anthu oyenerera. Apresident Achakwera, takuzindikirani kuti inuyo muli ndi kuthekera kokha kotumikira Mulungu. Ndipo Amalawi, ngati chaka chamawa simudzazindikira ndi kusiyanitsa pakati mtsogoleri ndi kutumikira Mulungu, tidzachitanso mistake ina. Ndipo ndikuwuzeni Amalawi, panopa tingoyerekeza mvula ikugwatu, fertilizer akugulidwa 100 and chakuti 1000. Fertilizer yemweyo, pomwe tikunena kuti 80% ya chuma cha dziko la Malawi ili mu nthaka, mpamene choyenerera chogwiritsa ntchito mu nthakamo chikukwera mtengo, chomwenso anthu osauka amachifuna mmoyo wawo wa nyengo imeneyi. Tangoganizani nkhani za makoponi zenizenizi, mmudzi wa anthu 2000 mukutuluka makoponi okwana atatu. That means pa anthu atatu amene alandira makoponi, anthu 1997 akusowekera kuti apeze 112,000 130,000 kuti akagule fertilizer. Fertilizer imwe amene akugulitsidwa 100 chakuti 1000, zaka 5 zapitazo, 2018, 2019, 2020, ndalama yomwe inkagulidwa matumba 4. Apresident Achakwera mukuthekera kwawo anatenga 120,000 imene imagulidwa matumba 5 a fertilizer nkukayika pa thumba limodzi, zomwe zikusonyeza kuti iwowo ali ndi kuthekera kotumikira Mulungu, osati kutsogolera dziko. Sindikudana ndi Malawi Congress Party. Malawi Congress Party ndinabadwa ndinayipeza, ndi chipani chokhazikika. Komano mistake imene inachitika mu Malawi Congress Party ndikutenga munthu amene ali ndi kutumikira pamaso pa Mulungu nkumuyika kutsogoleri. Mapeto ake nkuononga chuma cha dziko, mapeto ake nkuzunzitsa anthu osauka. Inde, dziko la Malawi losauka, inde, anthu tonse sitingalemere, koma ma basic needs amafunika azipezeka. Munthu asalephere kugula mchere umene tinkawugula 20 kwacha, lero lina akuti 300 kwacha. Munthu asalephere kugula nima amene timangula 70 kwacha, lero lino 1000. Munthu asalephere kugula kachubu ka mafuta koyeza, mafuta enene aja olimba aja, amene tinkagula 50 kwacha, lero lino 250. Zonsezo sikuti Achakwera athu, kuti sindikupangitsa ndine, akupangitsa ndiwo malingana ndi ma policies akayendetsedwe ka dziko lawo. Achakwera, sinu mtsogoleri. Achakwera, ndinu mtumiki wa Mulungu, chokhacho sitingakutsutseni. Ndipo inu mutatenga Baibulo nkukhala pamaso panga, nkukhala pamaso pa Amalawi, nkutiuza za ufumu wa Mulungu, mawu anu aliyense awamvera. Koma mukangonyamuka nkumayenda nkumakamba za ndale, anthu akugendani. Be careful. Ndipo sindikudziwa chimene chikuwalimbitsa mtima Amalawi Congress Party nkumuyikabe mtumiki wa Mulungu kuti adzatsogoleranso dziko atalephera zaka 4. Tikuwuzeni Amalawi, musavomerenso anthu ena kubwera umadza kunamizani ngati muja anatichitira achina Timothy Mtambo, kutinamiza ngati muja anachitira achina Chakufa Chihana, aChihana aja, Enoch Chihana. Malemu Saulos Chilima anatenga nawo gawo lotinamiza kuti mtumiki wa Mulungu ali ndi kuthekera. Kotsogolera dziko. Chonde Amalawi, tisanamizidwe. Tili nako kuthekera koganiza. Tili ndi Malawi imodzi ndipo tidzakhala ndi Malawi imodzi. Wina asaganize kuti dziko lidzatha. Wochoka ndiwe ndine, koma dziko lino lidzakhalapo ndipo Mmalawi wathu. Tizilikonda dziko lathu. Ndikudziwa kuti ena adana nazo, koma chilungamo chake ndi chiti? Ndi chimenecho. Tisiyanitse pakati pa utsogoleri ndi utumiki. Kukhala patsogolo nthawi zonse sizikutanthauza kuti uli ndi luso lotsogolera, koma kuti mwina ukungokankhidwa. Ndiye chinthu chokankhidwa, galimoto yokankhidwa imakhaladi kutsogolo, koma akatopa nayo okankhawo amatenga chingwe nkuitana galimoto yamoyo nkuinjatira kumbuyo kuti galimoto yamoyo ija izikankha yakufa ija, akayisiye kumene ikuyenerera. Ndiye chaka chamawa, a Lazarus Chakwera, tatopa ndi kukankha. Tikufuna tipeze twayini tikunjatireni ku galimoto yamoyo, muone mmene galimoto yamoyo imayendera. Tatopa ndi kukankha. Ambuye akudalitseni Amalawi. Zoti zomanditukwana ku inbox zitherepo. Like, share, Malawian cameras, subscribe.